Makiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat, Alice Reyes. Birthday Thanksgiving, Marife Palma at Elmer Dizon. Wedding anniversary, Thanksgiving, Olimpio and Gloria Macabali. Special intention, Agnes Dulay. Healing, Cesar Nucup at Mercedes Nucup. Speedy recovery, Bernie Mariano, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, Lourdes Nucup, Ley Martin Panganoran, Rosie Pagio, at Marvin Malyari. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Father Mario, Domingo Senior, Luz, Catalina, Juan, Guadencio, Maria, Ligaya, Alfredo, Rodrigo, Aleli, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Zoilo, Rita, Ruben, Fortunato, Maria, Virinia, at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, mangilaga ning makarapat, nanu mang bage a makataki, ban king kekatamung kasuyuan, malalangan sa pinalumama. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Kaniti pung aldo ngeni, panaun na ning Kuaresma, pagselebran taya, pagmasusyan, ing kapiesta ning luklukan nang San Pedro, ing upayang mipanibala kang San Pedro. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ika ing pamuntuk a pastul, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ika ing Kristo, ing Anak ning Dios a mabie, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ika ing memili kang Pedro, anting batung pitalakaran king kekang iglesia, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ing pekamatas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran, ing pekamatas a banua, kapayapan karing tau, keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ing Dios, ing pekamatas a banua. Nanu man sanang makasagsag o makapaina king pamisan metung mi king lugud at kasalpantayanan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Antimong metung a makatuang talapangasiwa, aku mismu, ausan ku la kapanamdaman ding makatuang talapangasiwa ning Iglesia busal yu. Metung kung mekasaksi king pamailasan nang Kristo, at metung kung mirakayanan king ligayang mipakilala king paintungul. Ausan da ko kapanamdaman, pastulan ye ing kawan a binye ning Dios kekayu. Lingapan yeng kusang lub, antimo ing buri ning Dios, at e anting mapipilit mu. Daptan yu ing obra yu, a e anting mistulang panakitan, nune uli ning kapagnasan yung tune makasuyu. E kayu paginu karing mibili king lalam yung kalingapan, nune sukat yung maging payalimbawawan ding kawan, at potang palto ne ing pamuntuk a pastul, tanggapan ye itang maligayang korona a kapilan man e kumupas a linang. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku mangailangan king nanu man. King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danuman, karin na ku daralan, pagkaluban na kung bayung sikanan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku? Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku, agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku numanubalang, uling ika ing kakung katambayan, ing pamarugmut at tungkud, ilang kanakung babie sikanan lub. Ing Ginu ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya yang pamangan ku, king mismung akakit ding kasalang ku. Buntuk ku king laru keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Ing Ginu ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku, king kapilan pa man. Ing Ginu ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya at kapurian keka, ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Metung kang batu, Pedro, at babo ning batung yan, karin ke italakad ing iglesia ku. Agyang ding pasbul ning impyerno, e la manyambut laban keya. Ligaya at kapurian keka, ligaya at kapurian keka, ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang miras i Jesus banda king balen ning Cesarea de Felipe, kitang na karing kayang alagad, agpang king sasabian da ring tau ninu kanu ing Anak ning Tau. Mekibat la, ding aliwa sasabian da king ya kanu i Juan a Maminyag. Ding aliwa sasabian da king ya i Elias. At atin namang sasabing ya ing propeta Jeremias, o metung ya karing propeta. O ikayu, nganang kinutang karela, ninu yaku? Mekibat ya i Simon Pedro, ika ing Kristo, ing Anak na ning Dios a mabie. Nganang Jesus kaya, Simon, anak nang Juan, mapalad ka, uling ing sinabi mu e menibatan king tau, nune kang Ibpa kung atsu banua. Ya mismu ing pepabalu kanita keka. At aku sasabian ku keka, ika i Pedro, at babo na niting batu, italakad ke ing iglesia ku. At ding pasbul ning impyernu e re sambutan. Ibie ku la keka ring susi ning kayarian ning banua. Nanu man ing e mu ipaintulut keti king yatu, e mu naman mipaintulut karin banua. Nanu man ing ipaintulut mu keti king yatu, karin man banua mipaintulut. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning. Good morning po, Among. At happy fiesta sa atin lahat, no? Sa ngayon, eh, gitna ng ating paggunita nitong banal na panahon ng Kwaresma, no? Meron pa rin tayong mga pista sa gitna ng ating pagtitika, pagsasakripisyo, no? Mayroon pa ring pagsasaya. So, hindi pwedeng puro kalungkutan, no? Talagang kung minsan po sa buhay, kahit malungkot tayo, biglang mahahaluan ng saya, no? Noon nga pong namatay yung tatay ni Father Marius, kwento sa amin eh. No, umuwi siya sa kanila. Siyempre po, damang-dama niya ang kalungkutan sa kamatayan ng kanyang ama. no? Kaya para hindi ipakita sa kanyang pamilya, kamag-anak, ang kanyang kalungkutan, pag-iyak, pumasok siya sa kwarto. At doon na mag-isa, no? At habang siya'y nag-e-emote daw, umiiyak, no? Biglang may sumigaw, "Oy, nina ing lechon!" Ano? Meron daw sumigaw na, "Dito na ing lechon." Biglang nawala ing lungkot at lumabas para makikain sa lechon. Ano? Alam naman po natin sa ating mga ganyan, na pag lamay, talagang maraming pagkain. At yung kanyang lungkot, eh, parang napalitan ng saya kasi may lechon. Ano? Anyway po, so ito po yung sa kalagitnaan dapat ng ating kalungkutan sa ating mga kasalanan, ito, mayroon tayong pagdiriwang ang pista ng luklukan ni San Pedro, no? Yun din ba yung Tagalog niya? Luklukan? Upuan o luklukan? Pero luklukan is Tagalog din, eh. At dalawang bagay po yung mahalaga lang natin pansinin dito. Una, na ang simbahan, no? Ang origin ng simbahan ay ang Panginoon mismo, no? Ang nagtatag sa simbahan para sa ating mga Katoliko, ang founder ng simbahan ay si Kristo mismo. Kaya dito natin makikita ang divine origin, ang kasagraduhan ng simbahan. Dahil ang nagtatag nito ay hindi tao, kundi Diyos na totoo, ang Panginoong Jesucristo. At ang pangalawa po rito, siyempre, nagtalaga ang Panginoon ng pinuno ng kanyang simbahan, ng kanyang bayan, no? At ang ginawa niyang pinuno ay hindi na Diyos na tulad niya, kundi taong tulad natin, si Pedro. No? Kaya ang simbahan po, kung papansin natin ang simbahan, it's both divine and human. Kaya pwede nating makita sa simbahan ang kabanalan ng Diyos. Pero makikita rin natin dito ang kahinaan ng tao na miyembro ng simbahan. Ang maganda lang po rito, eh, ang Panginoon na nagtatag ng simbahan, hindi na hinayaang walang pinuno ang simbahan. Si Pedro dito ay larawan lang ng mamumuno ng simbahan. Ang kahalili ni Pedro, no, ay siya pa rin ang bagong Pedro na mamumuno sa kanyang simbahan. Kaya simula po kay Pedro, magpahanggang ngayon, no, hindi nawalan ng pinuno, pinakapinuno ang simbahan, no. No, so from Saint Peter, magpahanggang ngayon, no. Ngayon, mayroon po tayong Pope Francis, no. At naniniwala po tayo na ang mga pinunong ito ay ang Panginoon mismo ang tumatawag at pumipili. Siyempre, sa pamamagitan ng mga kardinal, no? Na umuupo para pilihin ang pinakapinuno ng simbahan. We do believe na itong mga cardinals na ito, eh, they are being guided by the Holy Spirit para mapili nila ang nararapat at napupusuan talaga ng Diyos na manguna at mamuno sa simbahan. Kaya hindi iniwanan ng Panginoon na ulila ang simbahan. Lagi mayroong visible leader. At ngayon po, yung tawag natin sa pinakapinuno natin ay ang ating Papa. Ano, very, ano ba 'to? Malambing, no? Isang malambing na pagtawag, Papa, no? Parang father, Papa, Daddy. Meron tayong pinakatatay sa pananampalataya. Kaya patuloy po nating ipagdasal ang ating Papa at ang mga katulong niya sa pamumuno, mga obispo, kami pong mga pari, para pangasiwaan at pamahalaan ang simbahan. At nawa'y laging tapat ang pinakapinuno at ang kasama niyang mga namumuno sa mga turo at aral ng Panginoon. At laging manalig, magtiwala na hindi pababayaan ng Panginoon ang kanyang simbahan, gaya ng kanyang sinabi, na kahit ang kapangyarihan ng impyerno ay hindi kayang buwagin itong kanyang bayan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa ating mga kahilingan, tayong lahat na miyembro ng banal na simbahan ng Panginoon, ng banal niyang bayan. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mo ing panalangin. Ginung Jesus, pinili me ing metung a mayayakit a bikaryo keti king yatu, ban king pamiyarap mi karing pusu mi at kaisipan, keya abalu mi ya ing dalan papunta king kaligtasan. Ipaglualu me ing kabilugan a balayan ning Dios a pigkatiwala mu king pamaglingap ning Papa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. O Ibpa ming atsu banua, birian mung ing kaligtasan miras ya kekami kapamilatan ding pinili mung tau, obispo, at paring misasanmetung lalam ning metung a pastul. Ing kayalili nang San Pedro, ding sablang obispo at pari a maging metung la sa pusu at kaisipan, kagum ning Papa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. O Banal a Espiritu, pigkaluban meng sala ing bikaryo nang Kristo keti king yatu, ban ituru ne kekami ing katuliran panlipunan, ding kekaming pamuntuk, pagaralan do sanang mumuna ring keyang turu, at kaybat isane do reng karelang batas a gagawan, at ding utus a patupad da, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. O miglalang karing sabla, nasa meng makitambayan ing tau keka, king pamaglalang king makataung bie. Ding sablang miasawa, tuparan da sa ing turu ning Papa, at abalu ra king ing pamagkontrol king sarili, ya ing bukud paralan king pamagalang king kabanalan ning kasal at dangal ning tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. O lubus mayupayang Dios, binye mu karing kayanakan ing kabayangnan at sikanan, mananu na sanang iti misanmetung lalam ning pamagpastul ring Papa, ban mitalakad ya ing metung a yatung mitmung pamikakaintindi, lugud at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, balikdan me sanang mitmung lugud ing pakamalan ming Papa. Ipagkalub mu keya ing sala ning Banal a Espiritu at ing sikanan nang Kristong Anak mu, ban parati yang maging ing mayap a pastul at tumayid king kekang balayan, painturu keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting panalangin at ain ning kekang Santa Iglesia. Kapamilatan nang San Pedro bilang kekang pastul, papanatilian mu ke sanang tapat king kasalpantayanan a tiru na, at idala mu kami king alang angga mung kayarian. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Tinatag me ing kekang Iglesia, a ding apostol ilang meging pundasyun at talasaup ning pamanatili nang alang kapupusan, anting tanda na keti king yatu ning alang angga mung kabanalan, at anting mabie ebanghelyu, ban damdaman ding sablang tau. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, ipnu ning banua at ing dapat king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamaylasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus, pamagmubling mie, kinabus mu kami, ikang Talapagligtas, ikang Talapagligtas, ikang Talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at maghari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iyampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19, itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na ring dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palasukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Pedro. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing amanung kekaming pakirakayan, iya sana ing maging kayantabe mi painturu king kapayapan ning kekang kayarian. Ing pamangan a tatanggapan mi, ya naman sana ing maging kapanayan mi king alang patanat a lugud mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, anya ume tana ngeni, luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Usanan ning krus tuki ka kanaku, usanan ning krus maglakad ulung ku, nung e me usanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat alimu. Nung e me usanan ing kekang krus, tuki kini saku, saupan mu ku kakung krus, pusanan ku. Lawan mu ku lun, tutuki bisa ku, saupan mu ku kakung krus, pusanan ku. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw. Marami pong salamat. Thank you.